Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Районты ног афтектӕ байгом кӕнын, фадынӕджы ныхмӕ вакцинациимӕ медицинон уагдӕттӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Сергей Меняйло амыдта хицауады аппаратон ӕмбырд. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕ бабӕрӕг кодтой Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Бӕстыхайы ис чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе. Фыццаг моноспектакль ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм майы. Бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Манежы райдыдта ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон фестиваль «Наше дело». Алы дисциплинӕты дзы сӕ дӕсныйад ӕвдисынц спортсментӕ 30 регионӕй. Бӕлвырддӕр нӕ равдысты. Абон Чихоры байгом Кавказаг инвестицион равдыст. Архайынц Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕрттӕ ӕмӕ федералон хицауады уӕнгтӕ. Мадзаларазӕг фонд Росконгресс, уыимӕ корпораци Кавказ Штелф РФ. Равдысты фӕлгӕты цӕуы форум дӕр. Раззагдӕр эксперттӕ дзурынц ахсджиаг фарстатыл. Программӕйы Цӕгат Кавказы туристон ӕмӕ инвестицион авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Нӕ республикӕ бацӕттӕ кодта презентацион стенд. Ӕвдыст дзы цӕуынц фондз раззагдӕр проекты. Мы представляем свою республику, потенциал инвестиционный. Это не только те прорывные проекты, которые завтра будут доложены председателю правительства Российской Федерации, главой республики Сергея Ивановича Меняйло, но и другие проекты. Но прежде всего, конечно, это прорывные проекты, это и Мамисон, о котором вы сказали, который курируется корпорацией «Кавказ РФ» и Министерством экономического развития Российской Федерации. Это агропромышленный комплекс. Здесь у нас целый ряд интересных проектов, о которых мы неоднократно говорили. И садоводство, казачий хутор, другие сады, и производство рыбы, форели, и тепличный комплекс крупный. Сегодня уже строители вышли на площадку. И переработка, естественно, сельхозпродукции. Наша экспозиция ну, вызывает хороший такой интерес, люди ходят, спрашивают. Конечно, форум – это прежде всего возможность получить хорошие контакты, о чем-то договориться. Форум достаточно представительный. Мы уже сегодня видим не только представителей губернаторов северокавказских регионов, но и федеральных чиновников, это и представители Севкабель-Энерго, и Газпрома. В рамках форума будет работать целый ряд секций и по промышленному потенциалу, и по развитию транспортной логистики и дорожного хозяйства. Жилищно-коммунальный комплекс будет обсуждаться, потому что там очень много проблем. Общие проблемы, связанные с развитием туризма на Северном Кавказе. Это очень интересные секции, где будет обмен мнениями. Делегация Северной Осетии достаточно представительная, практически все министры и представители комитетов представлены здесь, они уже участвуют в работе форума, уже работают на секциях, поэтому мы очень так с хорошим оптимизмом смотрим на этот форум, и я думаю, результаты будут хорошие. Равдысты ӕмӕ форум цӕудзысты дыууӕ боны. Уыцы рӕстӕгмӕ сараздзысты фембӕлдтытӕ ӕмӕ тымбыл стъӕлттӕ. Ныхас кӕндзысты инфраструктурӕ, агропромышленнон комплекс, туристон ӕмӕ логистикон къабӕзтыл. Се ргом аздахдзысты фӕстауӕрцгӕнӕн резерв, банчы секторы куыст ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадмӕ, стӕй энергетикӕйы къабазмӕ дӕр. Фӕзуат фӕнд кӕны бабӕрӕг кӕнын Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Цалдӕр боны дӕргъы бынаты кусдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Фыццаг кавказаг инвестицион равдысты цымыдисагдӕр хабӕртты тыххӕй дзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты. Кировы районы центрон рынчындоны бындурон цалцӕг кӕронмӕ рхӕццӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн радзырдтой хицауады радон аппаратон ӕмбырды. Алагиры районы та хӕстӕгдӕр 10 боны байгом кӕндзысты фондз афтечы. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды ныхас цыд медицинон къабазы фарстатыл дӕр. Республикӕ райста 900 вакцинӕйы фадынӕджы ныхмӕ. Уыдон иууылдӕр апарахат кодтой медицинон уагдӕттыл. Дзырдтой ма рынчындӕттӕ цы кусӕнгарз хъуаг сты, уый тыххӕй дӕр. Это оборудование ФАПов, не всех, как мы говорим, да, вот этими маленькими рентгенаппаратами, дальше УЗИ, да, следующее там этот, лаборатория, вот эта маленькая лаборатория, да, маммограф и ЭКГ. Вот давайте, значит, связывайтесь с изготовителями, вот то, что говорили, да? Значит, тема очень интересная. Машину пока посмотрим, так, отодвигаем немножко. А на одном из ФАПов, да, вот этот, значит, пилот вот этот проводим. Вот, пилот проводим. Там сумма небольшая, но она может хорошо нам помочь с точки зрения диагностики в наших отдаленных населенных пунктах. Коммуналон лӕггӕдтӕн ныр бафидӕн уыдзӕн ӕнцондӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Донифтонгад ӕмӕ дондзӕуӕн хӕдзарад Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта фиддонтӕ бахӕссыны ног центр. Фӕлхасгӕнджытӕн сӕ бон у спайда кӕнын 11 специалисты ӕххуысӕй. Уыдонӕй фондз специалисты кусдзысты алывӕрсыг фарстатыл. Цӕрджытӕн донӕн бафидӕн уыдзӕн ӕнӕуӕлӕмхасӕн процентимӕ. Цыппар специалисты архайынц Телеком плюс пайдагӕнджытӕн, цӕмӕй сӕ коммуналон лӕггӕдтӕн бафидӕн фадат уа. Дыууӕ рудзынгмӕ бадӕттӕн ис Владстокы фӕдыл хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Ног центры ис юридикон бӕрнондзинады ӕмӕ дон хардз кӕныны фарстаты фӕдыл хайӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ стыр хъуыддаг бакодтам абон. Мӕнӕ ацы бынат кӕй байгом кодтам, уый тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы фадат, адӕмы уавӕр фенцондӕр кодтам. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ацы бынат адӕмӕн ахӕм бынат суа, кӕцыйы сӕм хорз цӕстӕй ракӕсдзысты, сӕ зындзинад сын бамбардзысты ӕмӕ сын уыцы фарстаты ӕххуыс. Абон 70 азы сӕххӕст зындгонд дирижер, Мариинаг театры аивадон разамонӕг Гергиты Валерийыл. Маэстройы бӕстӕйы президент Владимир Путин схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕйы цур сгуыхтдзинӕдты тыххӕй дыккаг къӕпхӕны орденӕй. Алы азты уыд Лондоны симфонион оркестр ӕмӕ Мюнхены оркестры сӕргъы. Концерт радта сириаг Пальмирӕйы амфитеатры. Ӕнӕкӕрон гастрольтӕ, фестивальтӕ ӕмӕ репетицитӕ дарддӕр арӕзт цӕуынц абон дӕр. Йӕ райгуырӕн боныл дӕр маэстро сӕмбӕлд Уӕрӕсейы регионтыл дыууын дыккӕгӕм Куадзӕны мӕскуыйаг фестивалы фӕлгӕты музыкалон туры уӕвгӕйӕ. Абон сыхӕсти 70 азы. Мӕнӕ ӕнӕхъӕн дунейы хуыздӕртӕй ӕмӕ хъаруджындӕр дирижертӕй чи у, Гергиты Валерийӕн. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейы абон ын салӕмттӕ ӕрвитдзысты, телеграммӕтӕ, концерттӕ. Махӕн та ис ахӕм гӕнӕн, ӕмӕ мӕнӕ нӕхи ирон филармонийы фыццаг къахдзӕфтӕ кӕм райдыдта, абон ын мах дӕр ӕхца лӕвар кӕнӕм. Мах ын абон ирон музыкӕ равдисдзыстӕм, цӕмӕй бамбара, ирон адӕмӕй куыд уарзынц. Нӕ рагфыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой ахӕм куырыхон адӕмӕй, уӕларвон цӕхӕрӕй хайджын сты, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ фыдӕлты фарн кадджынӕн хӕссынц. Гергиты Валери ӕнӕвгъау лӕвар кӕны йӕ алӕмӕты курдиат дунейы адӕмӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕ бабӕрӕг кодтой Евгений Вахтанговы хӕдзар-музей. Уымӕй размӕ ацыдысты егъау мадзӕлттӕ. Театры раззагдӕр артисттӕ ӕмӕ республикӕйы разамынд музейы цур ныссагътой сирень, режиссеры уарзон дидинӕг. Изӕры сӕрибардзинады фӕзы сценӕмӕ рацыдысты Уӕрӕсейы адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ. Вахтанговы хӕдзар-музей Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн сси ахсджиаг культурон центр. Проектмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы ис чысыл театралон зал ӕмӕ арт-кафе 80 бынатӕн. Актертӕ программӕимӕ фӕнд кӕнынц Дзӕуджыхъӕумӕ мӕй иу хатт цӕуын. Фыццаг моноспектакль ацӕудзӕн ӕртыккӕгӕм майы. Аивадуарзджыты размӕ рацӕудзысты адӕмон артисттӕ Евгений Князев ӕмӕ Юлия Рутберг. Уымӕй уӕлдай стыр гастрольты фӕлгӕты вахтанговецтӕ республикӕйы равдисдзысты авд спектаклы. Мне очень понравилась вообще экспозиция, мне очень понравилось, как стильно и красиво отреставрирован дом, как со вкусом все расставлено. Я уж послушала аудиогид, очень удобная вещь, как бы во Владикавказе это не так часто, но очень информативно, очень понравились интерактивные столы, где тоже можно почерпнуть много интересного нового. Культурон хъӕппӕристы президентон фонды директор Роман Карманов фембӕлд бизнесы, ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты ӕмӕ муниципалон уагдӕтты минӕвӕрттимӕ. Конференцийы ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Дыууӕ азмӕ республикӕ балӕвӕрдта 117 курдиаты. Уыдонӕй гранттӕ райстой 13 30 милуан сомӕн. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ нӕ регион Цӕгат Кавказы бацахста дыккаг бынат. Ӕдӕппӕтӕй та ӕгас Уӕрӕсейы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой 5000 проектӕн. Президентский фонд культурных инициатив создан для всесторонней поддержки творческих людей. Поэтому мы их собираем и пытаемся убедить в том, что это, в общем, не страшно. Идти за деньгами государству на свои проекты, что это реально, что это действительно то, что способствует воплощению их мечты. Нам бы хотелось, чтобы количество этих проектов и исчислялось в сотнях, а лучше в тысячах. И, в принципе, я уверен, что с такой богатой культурой, как здесь, это все возможно. Культурӕйы кусджыты ӕппӕтуӕрӕсеон профцӕдис бӕрӕг кӕны йӕ равзӕрды 70 азы. Регионалон хайады скодтой ивгъуыд азы архайдӕн хатдзӕгтӕ ӕмӕ радзырдтой историйы тыххӕй. Мадзал ацыд Хетӕгкаты Къостайы номыл фӕсивӕдон центры. Культурӕйы кусджыты иугонд профцӕдис фӕзынд 1953 азы. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у кусджыты мызд ӕмӕ фӕллойы уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын. Ӕнӕзакъонӕй ӕфхӕрд чи цӕуы, уыдоны бартӕ барадон хуызы хъахъхъӕнын ӕмӕ сын куыстдӕттыны фарстатӕм ӕргом здахын. Ӕмбырды фӕлгӕты схорзӕх кодтой хуыздӕр кусджыты ӕмӕ спартакиадӕйы уӕлахиздзауты. Уӕрӕсейы профцӕдисты кусджытӕн у уӕлахиз юбилей дӕсӕмӕ ӕртиссӕдз азыл нын сыххӕсти ӕмӕ уый фӕдыл нӕм ӕрӕмбырд сты нӕ не мкусджытӕ 4000-ӕй фылдӕр стӕм. Ӕмӕ уыдон сты культурӕйы кусджытӕ, спорты кусджытӕ, газеты ӕмӕ журналты кусджытӕ. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм, фӕци нӕ не спартакиадӕ, нӕ организацитӕ бакуыстой ӕмӕ стӕй хуыздӕр организаци дӕр равзӕрстам, хорз бацархайдтой ӕмӕ сӕ абон хорзӕхджын кӕнӕм. Адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзары та ацыд фестиваль «Песня, опаленная войной». Цыппӕрдӕс сфӕлдыстадон коллектив азарыдысты зӕронд ӕмӕ ног хӕстон зарджытӕ. Мадзал сарӕзтой Уӕлахизы боны агъоммӕ. Йӕ сӕйраг нысан – скъоладзауты патриотон хъомылад ӕмӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон курдиаты райрӕзт. Фестиваль аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсивӕд ӕнтыстджынӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц патриотон ӕмӕ социалон вазыгджын акциты. Се хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Мероприятия, конечно же, очень важны, потому что нам нужно воспитывать наше молодое поколение, чтобы люди знали, что такое гуманизм, что такое любовь к ближнему, к человечеству. Для этого мы и должны воспитывать нашу молодежь. 305 милуан сомы уӕлӕмхасӕн рахай кӕндзысты волейбол Уӕрӕсейы парахат кӕнынӕн. 2000 азы ацы спорты хуыз бӕрӕг кӕны йӕ ӕнусон юбилей. Бадзырд бафыста Михаил Мишустин. Фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты развитие физической культуры и спорта паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Субсидийы фӕрцы волейболы федераци сараздзӕн бӕрӕгбонимӕ баст спортивон мадзӕлттӕ. Алы регионты ацӕудзысты волейболы фестивальтӕ, ретро-хъӕзтытӕ ӕмӕ сывӕллӕтты ерыстӕ. Федералон ӕхцатӕй фӕхуыздӕр кӕндзысты видеотрансляциты хӕрзхъӕддзинад, интернет-порталты сервис, уыимӕ арӕзт уыдзысты ахуырадон программӕтӕ. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Юность России спартакиадӕйы ӕртыккаг регионалон къӕпхӕн. Архайынц дзы профессионалон ахуырадон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. Мӕйбӕрц ерыс кодтой спорты фараст хуызмӕ гӕсгӕ. Се хсӕн ленк кӕнын, футбол, баскетбол, волейбол ӕмӕ рог атлетикӕ. Спортсментӕн фадат уыд сӕ дӕсныйад равдисынӕн ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Финалмӕ рацӕуынмӕ тох кодтой 700 адӕймагӕй фылдӕр. Хуыздӕртӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзысты ӕппӕтуӕрӕсеон турниры Уфайы ӕвддӕсӕм майы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райстой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Мадзалы архайдта спорты министр Кочиты Сослан дӕр. Надеюсь, и в дальнейшем вы будете показывать такие хорошие результаты и в учебе, и в спорте. Ведь спорт – это неотъемлемая часть гармоничного развития человека. Узнали о том, что мы занимаем первое место. Это было очень волнительно, неожиданно. Мы очень волновались, то, что можем не занять, сомневались чуть-чуть в себе. Но в итоге наши усилия, наше стремление к победе нам очень сильно помогло. Нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй иууыл тыхджындӕр спортсментӕ фыццаг фӕсивӕдон лӕгӕй-лӕгмӕ хӕстыты федералон фестиваль «Наше дело»-йы равдыстой сӕ дӕсныдзинад. Ерыстӕ ацыдысты Манежы астсӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр алыгъуызон хуызты, ома ММА, бокс, армрестлинг ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕвдыстой сӕ дӕсныдзинад. Алкӕй дӕр фӕнды тӕрхонгӕнджыты сцымыдис кӕнын йӕ фӕразондзинадӕй, техникӕ ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинадӕй. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы змӕлд спортивон фӕзыл ММА-йы спортуарзджытӕн у уӕлдай уарзондӕр. Ацы спорты хуыз ӕххӕст у спорты алыхуызон ӕууӕлтӕй. Гыццыл размӕ ма спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой лӕугӕйӕ, ныр та сӕ хъӕуы сарӕхстдзинад ӕвдисын. Алцыдӕр уӕлахизӕн. Ацы хъуыддаджы цалдӕр секундмӕ дӕр уавӕр цӕхгӕр фӕивын зоны. Тренировки у меня были три раза в неделю, но последнюю неделю я ходил каждый день. Бой прошел довольно хорошо, я сразу же перевел соперника в партер и сделал болевой. За 48 секунд бой закончился. Астсӕдӕ архайӕгӕй фылдӕр. Ам фенӕн ис 10 азы ӕмӕ уымӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм ӕрыгон спортсментӕ ӕппӕт республикӕйы дӕр Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй ӕмӕ Ростовы областӕй. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд фыццаг фӕсивӕдон лӕгӕй-лӕгмӕ хӕстыты федералон фестиваль. 3 года назад, когда мы только запускали наше дело, мы никак не могли подумать, что дорастем до такого высокого уровня, когда мы сможем не только показывать бои в соцсетях и в интернете, но когда мы сможем заниматься значимой и социальной миссией. Мы хотим дать понять нашей молодежи, нашему подрастающему поколению, что мы о них заботимся, мы о них помним, нам на них не все равно. Лӕгӕй-лӕгмӕ хӕстыты федералон фестивалы суазӕг кодтой кадджын уазджыты дӕр. Спортивон клуб «Наше дело» ирддӕр минӕвӕрттӕ Павел Шульский, Фарид Ядуллаев, Ислам Ибрагимов ӕмӕ Уалыты Тамерлан. Суанг ма зындгонд блогер ММА спорты хӕцӕг Александр Стоун. Уыдон канд спортыл ӕнувыд фӕсивӕды фенынмӕ не рцыдысты. Фестивалы уӕлахиздзаутӕ хӕрзиуджытӕ дӕр сӕ къухтӕй айстой. Я совсем недавно, наверное, да, там, буквально там пару лет назад я был на вашем месте, также выступал на множестве юношеских турниров. Знаете, как бы это странно ни звучало, я хочу пожелать каждому из вас, помимо побед, я хочу пожелать вам также и поражений в жизни. Потому что именно поражение делает каждый из вас сильнее. Это были мои одноклубники, я решил их сам лично наградить, потому что я знаю, как они пашут, как они занимаются. И мне очень жаль, что я сам пришел очень поздно в спорт, мне было уже почти 19 лет. И я рад, что наша молодежь двигается в сторону спорта, здорового образа жизни. Егъау фӕсивӕдон фестиваль сарӕзтой иу бонмӕ. Мадзал аразджытӕ фӕнд кӕнынц ацы спорты бӕрӕгбон ӕрвылазон скӕнын. Ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ спорты бӕрзӕндтӕм схизынӕн ӕрмӕст тренировкӕтӕ фаг кӕй не сты. Сывӕллӕттӕн хъуамӕ уа сӕрмагонд мадзал сӕ арӕхстдзинӕдтӕ сӕ бон кӕм уа равдисын. Наше дело стало первой лигой, которая это сделала. Потому что, ну, будем откровенны, сейчас в стране такая ситуация, когда против нас ополчились все. Почему-то нас там все считают врагом, вот, а спорт развивать надо, а людям нужно выступать. И дети должны любить спорт для того, чтобы, понимаете, они же время проводят в тренировочных залах не просто так. Им же нужно выйти на сцену, им нужно стать звездами, им нужно завоевать эту медаль. Фӕсивӕдӕн сӕхи равдисынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уӕвгӕ фӕсивӕдон лӕгӕй-лӕгмӕ хӕстыты федералон фестиваль ацы хъуыддаджы фӕахъаз уыдзӕн. Дарддӕр та ног уӕлахизтӕ ӕмӕ ног проекттӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр спорты рӕзтӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.